ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯡꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯁꯥꯒꯠꯆꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯔꯩ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯣꯛꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯜꯂꯞꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯛꯇꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯄꯣꯛꯄꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝ ꯍꯣꯡꯉꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯣꯞꯂꯔꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯤꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯍꯜꯂꯒꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯐꯝꯗꯤ ꯂꯩꯔꯅꯤꯗꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯄꯥꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯈꯪꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯅꯨꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯆꯥꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯔꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤꯗꯣ ꯆꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯁꯥꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯋꯥꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯥꯕꯗꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩ ꯄꯣꯊꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯆꯣꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯅꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯛꯏ ꯗꯨꯛ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜꯗꯣ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯏꯃꯪ ꯃꯪꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯉꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯝꯃꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅꯗꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯏꯕꯦꯟꯅꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯗꯨ ꯀꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯗꯦꯅꯤ
ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩ ꯃꯔꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯣ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯙꯨꯞ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯀꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯔꯥꯁꯦ ꯐꯥꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯄꯥꯠꯇ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯊꯧꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯈꯔ ꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯝꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯨꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯥꯄꯤ ꯐꯣꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯄꯗꯔ ꯐꯣꯏꯗꯠꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯦ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯏ ꯃꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯨꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯕ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯒꯁꯦ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯡꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯁꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯒ ꯀꯧꯗꯈꯩ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯅ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯨꯝꯅ ꯇꯔꯔ ꯆꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯅ ꯑꯃꯇ ꯊꯥꯛꯇꯕꯤ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯨꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯩꯖꯕꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯣꯟꯖꯜꯂꯨꯕꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯏꯕꯦꯅꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯐꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯉꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯆꯥꯔꯝ ꯊꯛꯂꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯡꯂꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯗꯣ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯆꯣꯞꯆꯔꯣꯏ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯛꯈꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯉꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯈꯔ ꯂꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯗ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯪꯀꯧ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯐꯦꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯧ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯍꯪꯏ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯨꯅ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯁꯨꯡꯄꯤ ꯄꯤꯖꯗꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯌꯨ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯁꯪꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯒꯦꯕ
Mama ibinuna. Kari, ay bu nang ginamaro. Ay di laysabi. Laysabi ki masya layti. Ay ngonde ima kauri ba nang, yana si ura. Hairaga, Tomsaw da panchong silaga makudang da mayana kanasi. Tomsaw, mama na kangaw na siyong silaglaga mayana siglak paduda. Anaba faula duna. Mama bu thadok na bahay duna makula duna kanni intoi. Mama ibinu thadok kadra hairaga hena kanna mayana siksilagli. Tomsaw na ngamdana mama angaw bidu intokri. Aduga makutuda yenglak padadi yakondo ithok layramli. Mama di paglang da yaissilaga takri. Maya da khara supakli. Aduga yaissilaga tarabadu fauba maya higatlaga khairi. Haramani haujikti aigi yana sikpiredo. Naramani ne haujikti peli. Hairaga makubak adu supodrok puri. Tomsaw mana taujaruba mana phangjari. Mama ngaunaba sanging tauruba haujikti nungairido. Makhatana. Ima, nangaure ima. Nang angawi ole. Mama ibenu higatlaga. Nang nangaholi natro. Ay di ngawi diye. Ay di angawi nate. Hairaga, matomte itairaba yamanga do tangtoklaga hi haidana nokli. Somdana langlen, mapana yumda yauksilaklabada, harauna mafi marol lairakpa mayamado, amamuk litchili, amamuk shesili, yengli, pajabra haidana. Mapa ibom sana. Isa thoy biya. Nangbu pirol do pamjarabarane. Langlena. Hoy baba, pami. Angang masusi ay di yamna pamjay. Yamna pajaye baba. Hairaga haraw noksay. Mama masagi minok tu ubada pajare haidana. Mapa masagi kumhaydu yengjay. Mapa ibom sana. Ay na yung halak tabi lang payda layri basi. Tayam silak labamali. Isa sila'y sabi param ledana. Masaksu ontong na pasaram ledana. Hairi, kaino da mo'y pabong? Tama pal kaktani, mo'y pabong na lang pa'y dalay ruribasi. Hana nagi isa si, lay sabi pukak para ba ni? Asyong na mapamasama ko'y yaya lang na. Nung ay nanokpugi makol na imong dupang nindili. Som na may ba Tomsaw, yumlo na ba migi imong ginungay ba haraw da uraga, magi mama angawi ya siri yengaga, koy daw pang saw ning ba hay ba da oykri. Tomsaw, mama si pun silaga tamlagi, aduga mahak na yumlo na ba da sanging tawragi haydana, mamagi kara. Mama do makut makong pun sili, masindo pun silaga tamli. Hat kidra ba masani, mama si ngaw halaga, amok sungawri haydana pun silaga tambiri basi. Mama ibenu masana pun sindiram libado mapita na kapi. Aduga amuk sugyan tarak labanina tumin na kapi. Wakal tana ibungo nang si ima na pukpani ko. Saw na ba suyok pirak laga. Nga si di ima bo nang napun sinbiraga tamlibase. Nang buon tong na patid ako. May ba Tomsaw waswamda lay taw na ba pamtarak laga. Lay rol son ba kawrakli. Langlen gi maming mata pallaga koiro na sabamita mamada saiting khanga mapairaga marum solaga saiting khanga duna mitamda da chak thilli muktare shu hanan laimit urami haibagi wani koina laigi thoram su tawdri aduga lohong lamdaida mapamdagi laidu namsin birakpada mina fataba tawrak labasu kari su khangamdi Tomsaw nokfet tawkri mana tawribado mai paglaba mali Tauriba mayamadu sat loina loisili. Aduga mamagi kada sanguklaga. Mamabu pulibadu tapna. Masil hana lautuklari. Aduga mama ibinu du lauba kong bahorli. Mamana. Nang dalam si shiro. Aybo sumay na tamba. Nang dalam si shiro. Aybo angaw biro. Aybo puliba si tado. Hayda na koy raw lauri. Tomsaw mamadu loina tado piri. Adudagi hawat laga senkri. Masil da sungang balepti. Nang da lamsi siro. Hay bo hay si kakta maghay. Asyum na numito hawkri. Mathangi numita. Langlen do mapada laykoy pata pubiyo hay na ningay tawri. Mapana mabungsuni. Na itong pokpi langlen di. Ado na mamada hay bagi mahutta. Apok pada giri takli pubiyo hay na. Mama sutara do na hay rai. Muy mapa.
ꯅꯁꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯄꯥꯃꯟꯗꯅ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯀꯣꯏꯕ ꯄꯨꯕꯤꯁꯤꯕ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯄꯥꯠꯇ ꯆꯠꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯕꯕꯥ ꯃꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯕꯤꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯅꯧꯕꯗꯨꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤꯀꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯐꯅꯦꯛꯇꯣ ꯁꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯌꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤꯕ ꯍꯣꯏ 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 ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯦ ꯊꯣꯡ ꯁꯣꯒ ꯐꯖꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯆꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯄꯥꯠ ꯆꯠꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯧꯔꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯁꯤ ꯕꯕꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯇꯣꯡꯂꯣ ꯍꯤꯁꯦ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯄꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯡꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯀꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯤꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯄꯥꯠꯇ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯕꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝꯅꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯀꯣꯏ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯀꯣꯝꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯔꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯥꯔꯝꯃꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯅꯤꯀꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯣꯔꯣ ꯁꯨꯝ ꯈꯣꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯁꯠ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨꯗ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯉꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯍꯤꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏꯕ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯩꯅꯦ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯎꯗꯦꯗ ꯏꯄꯥꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦꯁꯦ ꯏꯆꯥꯗ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯗꯦ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯆꯥꯗ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯨꯡꯅꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯒꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯣꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ
Madudiki kapalawi konjel tarakpada nok noktana amuk imungda sangkri. Numitugi numidangdo Langlen mamang mahasu soron parun yamna loli. Langlen mamita masen rang ubagi kire haidana pangkap de kapi. Mapasu mathasai maraktuda mama muktaraydi wakhalda ising singai. Aduna masabu thembiraga magi nupado onsilaga hairi. Moy pabung isa se laitin tinu laimu ongnaba mali. Maiba amata tanadaba yararoi. Masigidi khoisu laikham okthok pirabanina kharadi pharani. Hayengdi maiba amata thibiyo. Mapasu hoi hayeng ayok anganbada ai thiruragi. Aduga yengalasi ngasigide nang isa thoibigi kaasida tuminaro hairamlaga mapasu thokri. Ngayak uiron tum thabaga Langlen mikap sat thoklai. Angaubi amagumna koyengi magi kagi kasil koya koibado. Uri paglangga karigumba musin muba amanaplaga mangoda sang yenglaga lairibado. Langlen musin mubado urubadagi ima kauraga kapo amuk khaurakni. Mamana isa thoibi ima sida lairiba sidi kaigi kaplibano ima da hayuse kaidoraba. Langlen makut thillaga ima sida musin muba amanaplaga lairiba si aingonda yengai ai yamna kiye ima aigi nakta sumlak ima hairaga mama da kanna konsilaga kapalawba tawri. Mapasu parap sangkli aduga mahaki nupida hangi kaidoragi mama amuk angang sibo asuk yamna kapaliba sibo. Mamana khangde mamita kaino yamna uba mali pangkap ta kapi. Moy pabo khoisu laikhamdo kharaga amuk ta thagat piro hangam angoba maru kharasu hapirao aduga phabra yengasi. Mapana hoi sa thoibido Pajana mukta konsinbiyo ay khoisu laikhamdo tharaklagi hairamlaga thokri. Muktara imagi mafi fanek ado khara singkhatlaga masada kupoi inbiboi tawraga masilda hairi. Lai pum namaktagi mamagi lai na ngammi satro haina. Angang masana ahingla yamna kapada mamagi fanek na konbiraga silda laiwa si haibiyo pum namaktagi mamagi lai na ngammi haidana. Hairibasi ahal singi pawrawni. Ima lairabadi akiba popugumna imagi phanik na tinmu laimudagi ngakthoi hainai. Mapan hangam angawa maru khara haplaga khoisu laikhamgi maikhudo masabu okthok piraga amuk puthokri. Madudagi kaplamba Langlen ado tumina laikri tumthakri. Mama muktarai amadi mapasu ahing ado adum tumdri masabu sangduna lairi. Nong khara ngalakpada muktare hawatlaga irusa maitha jeraga sak nganta thongdoklaga magi nupabu sak pijeraga maiba thiba saknaba hai. Mapai bom sana nipi angang se phajana senaram koirakloi laikai khulsigi ahal singda hanglagi aduga puraklagi maiba do thiraga muktare magi nupani satkibado yengduna lehawi. Ngaihaki matungda Langlen mikap thoraklaga ima haina tapna kauribado mama sutaraduna isa thoibi ai sida laye haina mama na yausilakpadadi Langlen di makuk maruga sampai muksaw makai phamungduda phamlaga lairambadu ubada mama di khangpre khangluri. Isa thoibi kayam kuire nangdi haugatpa Langlena ima ai di tumsu tumdana Nasaidagi maga koiba satloini hairaga makhudo phaklang lomda thili. Mama masagi makhuna thilli ba mai kaidudi adubu kanasu laiti ahangba phaklangdani masana thilli bado. Mama tapna masagi manakta phamtharlaga isa thoibi kana laigini sida. Langlen gyan yamna tana ima asida aigi marup amudon do laye. Amudon haibadi kanano Ima amudon haibadi aigi marupni. Mamana nangi marupti nangi mahi tamphamgi liklado natro. Langlena likladi mabuk patti aduna ai amudon ga oina tinare adugani ima amudon na ne ima nanga su tinaba yaroi haye
Ado ima ay amodon ga koi bang hak salo khige amuk hairam naga phuk hawalaga sen khri Muktare masabu phajin manga hoda matung da tanaraga isa thoibi haidan kauri Langlendi mi amaga makhut samlaga sen khibagumna kanna makhong yang na sen khri Muktare masa tanana ba khonna bada thongalu da khudi thise laga tusali isa thoibi haidan kauraga lehori Somnana maiba tomchau nokfet yengbi kumhai amagumna Tomchau na lep libadu gi tongdagi mamana Hai tomchau haiba angaw ba Nang di sida kaidori ba Nupi lumiro Khangai hayakpada tomchau mihul changat ke taw Hora lon chat pagi pangkhang da khangba haibaduni mana tawri basi Tomchau isau sauning na As ima khangni hai Nang sidiba ko tan on thong na sa khidai Chalo imung da sango Hayra khanglaw law Mama ibinu di masana khanglaw lar ko duda khangboy lakboy langle na sen khiba domda Imanabi ngai khugo ai shulaki Hayram laga tana khri Yum thangna bagi ahal oye biduna masagi matung inaba malaga kauraga tana khiba duda Khongbi kai bai saina khanglaga lairibi muktare yadu ingak angna yengho tomchau tu silaga lairiba muktare gi manakta parap changlaklaga ibema muktare nasanu pi sibo kaidore shorokta sen khiba sibo kaidawa yauragene mapana kai sit khaba muktare na tada isase hairaga makha taba ngamdri tomchau yamna khangba haiba saraga ibema Nangi nasanu pise aina sung khanbada lamlai ongnaba malini muktare ingang angna tomchau di yengkhalaklaga tada di kamdau na khanglibano ha ibema ai se maiba oirami adubu laibak thiba thodok amadagi maiba gi lambi sidagi potha khibani adubu aina khangjaba khara laibagi sum haibani da muktare ina tada kari haiba tada se maiba oire Adudi phare tada aigi isase tada na amuk tang yengbiu aduga amuk phabre yengsi aha ibema aidi haidau mandi aigi ima se masagi poglakpadagi angau nungsit amaga loina raga lai hai mama pungungini ado aina ima si phawa la yengbiba ngamdadana lairiban aduna migidi haidau mandi bo muktareina tada na haibadu sumi ngarang aikoi laikoi patha saloi Halaklaga ware na sara walaga tongkhibadagi asumai na oirakhibani tada lamlai onglaba mali amukta yengbidaba yadre magi mapasu maiba thiba satkhibani ado tada na amukta hani yengbiyo ai isase amukta tanarokhigi hairamlaga makhong anabaduga sigli hawatlaga sienboi satboi tawraga masanupi langlenbu tanakhri tomsau walan haibaga nanghaudi yenglaga lei Adubu thamoi nungdadi harauriban magi sanging mai pakli sel loba yaragani khandun muktare masabu kauraga tanarabasu mina masa lai sabi se ngauri haikini khandun adum manak yaunaba tanari langlen summi yama makut sambagi mawong chatlibado tomsaugi mamana su laptakna langlen gi matungda tanariban Liklado, makoy gi thongal pot laiba thoglakpada langlena makok moro isau saw makai chelak libada ubada kausharuban liklana langlen nang di kai selino langlen mina kawba ngang ba tabi banati hu hairag adom chenkri liklasu karino langlena tawri basibo ngawra ba sala khallaga leptuna yenghaw Liklana lep libaduda tomchau gi mama ibenu shu amuk shorok tu da sen ki badu su yenghawi sum lep lingaida langlen gi mama muktare su yauksilag muktare likla ubada ikai ne kawrei ibema liklana tai ima kadai no langlen sen ki basibo ma bu kai doragi muktare sena likla ai nangi marup se amuk ta tanarukhigi aduga kona hairege hairam laga dum chen kri tabli Langlen do sien ba yaba sielaga wara mali ukhama de sen silaga sur thabe holaga phamkhri ita ngai hak phamsi ko ware ba muktare su uri masana ukhama da phamlaga lairi bado khara yang na sen silaga isa thoi nang bukai da sali bano yum da hala silao Langlena ima
Noi si detalhe. Ai gi itasi noi gi yumda laining di. Lamjau shorok ta laining haye. Adu gi ngehak thoklak pasida kaido wala ibano. Ai edom halak toini. Imanang sala mo salo. Ai khoi ngehak lairaga lak toini ba. Gyan yam tabaga malaga khairak liban. Muktare masadu gyan tari boy khaladuna. Isa thoi. Salasi yumda halasi lao. Napala ani lao salasi. Langlen mana haiba tabida mamana salasi hai laibaduda parang sawgalak laga ai lawai hairam laga amuk sen ki gitaw tomchou gi mama du su sen boy sor mapi ho laga lepiban langlen da yeng laga langlen amuk sen ki gitaw waduda ibenuna ita ai su yaw gi noi sanari bado karino hanubiya nangna kana ibenuna ai su nangi nata oige langlena hu yaroi ai gi ita lai jai hairam laga sen ki gitaw wada mama na mukudo tap yan kri langlen do thado ai sat ki sen gi haidana mama ga muknai tanja du da ayok ta gi sat ki mama pai bom sa do lak libado uri magi nupi ga masaga lamjau suruk tu da mukna raga lai libado ibom sa cycle la do khara yang na thaujirak laga nupi kai dore noi dia sida kai dori ba muktarina mapa nasa si sen kribani ngai ko haibaga yade tawri basi tu ai ngamdre amuk ta thembiyu yumdai on thok wana tanarak libani amuk te yumda pusi bom sana hoi ai sa thoi karino ngasi da nangna tawri base mina uraga phajari bro sibo law yumda halasi law sharasi law langlena baba ai ngamoi ai gi itana yumda laining di hai sat patali ai ngai ha koi ba salu khige na ngasai di ima da hairi bani ima na tabi di nanga iba khonda du di gyan taba mi gi mawong dani ibom sa magi nupi da on selaga nupi kaino noi na swai da tawram li basi mi na ko yeng nari basi nang bu udro khai bani isa si mi na angaw bi malani ni muktare magi nupa gi manak ta khara sang silaga moi mapa isa nupi se mawong amani ai khoi yum thang na bagi ahal do mai bani hai mana sulam lai unga ba mali khairak abani isanu pigi matau si ubada amta namduna pokrasi aduga tada tu da amuk kopna yengalosi ibom sa ingangakna magi no piri yenglaga ha kari lamlai unga bani khaiba masanu pida amuk yeng aduga masanu pibu thiemlaga yumda purakli lamjau sorok tu da langlen murum solga chali mapana samliba makut adusu amuk so mukli thadok na ba khaiba mama ga mapaga na ngamdana yum silagli langlengi matau du hawa mi na ngawre maleni masaksu yamna phajabani gyasu yamna tabani kamaina tawri ba janu haidna haina ho muktareina mapa selo tada tom chaudu amukta kawbiyo aduga amukta yangan se nangna thiriba maibu su purakti kaidawraba ibom sana maibu athaba lai khoram satki haini amana mahai tambagi tha animuk suri yumda laitaba haili lai khoram sat ki ba mai badu budi aina hana sel khara kalam laban magi lai sanda batol thaba oina aduna hayang soidana laklagan hoi phare yumlo nabagi ta da tom soksi hana yangalasi aduga kari hayrak pa haibu yengasi hairam laga ibom sa thokri mai ba tom sau nok fet yumlo nabadagi ibom sana kauba laklagani haidana imungda ngairamban magi ming sumang da lep laga kaurak paduda tasinga da basaraduna khumda beda adum tuminna laisil ibom sana tada tom sau haiduna amuk su kauri maduda mai ba tom sau su imung dagi tapna thorak laga kai haigene kananu ne haibo kawiri basibo hairaga khangsina da basaraga thogli ibom sana tada ai khoi bau tang satlusi nasanu pilo amuk ta yengbiyo tom sauna isa langlen do hoine ngasai gi mama na ta na khibado halak labra hoi yenglurasi ai pochei khara purakhi ge ko hairam laga imung adom da amuk sankri asum na makoi ani lakminari mai ba tom sauna langlen bu kup thana yengba saraga hairi sidi patpal da lamlai ungna bani dana aina sunga sai hai phet chingna khibaduni phare haujikti aina fana ba layeng lagi madam khara di sang daurine lamlai khaigok pasi yamne loini bungo tail mana ahum long bado ama ni pura
Ngasidagi haurasi. Sese, kem khalun. Ay lairibasidi, loina faradongisi. Haidana, temjindibasu amuksa. Ibomsa na tairen mana khara hekluraga piri. Maiba tomsau na lairo solaga. Tairel mana aduna ising khara haplaga khitopi. Madudagi langlendo, gyan khara lakpagumna. Ima haidana mamada kawi. Muktarina. Hauni sa thoibiya. Nangbu gyan tara bro. Langlena. Ima, kaino ay kaidauragi. Gyan tara bradi. Kaino ay di adung gyan taina. Muktarina. Hoisi hoisi, parisi. Isa thoi, nangi natado karaida laikrage, mabu hausik nangi nanakta lairi bro. Langlena. Kanano ay gi ita haibadi. Liglalak lamro ima. Muktaray masagya laglabanina, ngawgi warido amuk hayrurabadi, nungayroy kalladuna, onthuklaga. Hoy, liglalak lamni. Shatkre, haisili. Mapai bom sana. Tada, sibu yaroidro. Maiba tom sauna. Hausikidi yarani. Amuk mukti haurakani. Hapta ani muksangani. Nungtigi laidu koyamsi, aduga pungpa paganida. Ibom sana magi nupida, masasi pusalaga imungda sangkro hayrakpadagi, mama langlen pusinduna sangkri. Maiba tom sawa mari ibom sa atay wari watay khara sana hauri. Asum na haukre numito. Numidangi matam silakpada, langlen lairik pagani haiduna pari. Mama na sak thongli. Mapasu sakumda, mama na sak thongli baduda, phungada phamlaga wari tawi. Ibom sana. Nipi. Ay isa si patri pawadi, langpay setpasi yaroy dauri. Noi boy ni setkaga, laibang ngamhugadrane. Muktaray na, ngamoy damapa. Hausikti gyan tari bagi parini. Ngasay gay adumay na lamjaw surok ta sienkro. Kaino ay itom ta tawdoy si. Ngamoy, isa na patri pawadi adum yum da laibiko. Ibom sana. Tabak to ay nalaw tabak oy banina. Ay yawdrabadi. Ahal karabadi yawi haibo. Hairaga, makhatada to minalaykri. Matha saba haibo to oyri. Yum da sumama masa kakta karam na dilang tuklang bani. Aduga tabak supam na su, mahak na makuk oy banina, yung dat kuy na layba su yaroy kalubada, matha sari ibomsa. Muktaray su tumin na layram badagi hayri. Mapa, maiba ama yeng balaka ni haybado, yengan si. Ay giwakaw si tayang tasoy nay. Yung tang na bagi tada tomsaw si, mama angaw bisip hawba, layeng mangamdi. Ay tazade ko, matam sumang ba, isa sumina angaw binihay na rakringayda, maiba ama aduda su yengan si. Ibom sana, hoy ni yengan doy nini. Ado tada tomsaw si, yung honglak pagkayam kuiri. Kari maranggi masagi kol tadok laga, ay ko'y sway yung honglak libasana. Ay di lang pay di layringayda, kangaw dreda na. Kangge mapa, maiba na yung hong basi, apabadi oyramloy. Hoy, mana tawbida na isa si karabudi pare haibabo. Asum na wari sanri ngayda. Asum na langlen. Mahang na layrik pare ngayda. Mama na saksara sila o hayram le hayda na. Langlen sa kumadong na sangay. Ado mama sak loyramdri. Langlen na. Kaino ima. Saksara si kauraga sakti loyramdi. Mama madi mapa. Ingang ang namasadi yang oklaga. Kaino day sat hoy. Saksu loydri. Ay di nang bukaw sulak lam din na. Mapasu. Hoy ni sa thoy biya. Namadi sila nga saydigi adum tsak thongli ni. Kapaya mafaw po sa thokti. Saksang da adum lay niya. Mama mapagiwa to tabada lang len ngakri. Imalak lam di hayba. Ado di ay kauram ni bado kanano. Ay nahaw haydo na sukong kiba ni ima. Hayraga mamit manatsak yung kri. Muktaray masaki raga ni kando na hayri. Isa thoy biya. Nanggi wakaw na oyrinida, siyese, saksu loyrakli. Sana ba nang babagi manakta may ngihak yayo, sakti rage ko, hayraga, wado taydokri. Aduga mahaki ni pada mityeng tami. Ibom sa sumangon di yendo na layrami. Wadi ngang tok na di. Saktok laga lang lendo, mamaga tumsi hayda na, magi kada hipnari. Masana hek tumtak hibaga, muktaray wakaw tawri. Kaino? Ay gi imong sina oyrak liba mawong si.
ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯎꯗꯅꯕ ꯈꯥꯈꯤꯕ ꯐꯤꯁꯪꯗꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯧꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯪꯂꯨꯒꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯏ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯀꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯃꯁꯝꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯐꯣꯏꯖꯔꯤ ꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯥꯖꯤꯟꯖꯩ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯧꯔꯦ ꯕꯕꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯅ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯁꯤ ꯇꯥꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗ ꯀꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯅꯣ ꯍꯧꯔꯒ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯀꯨꯏꯊꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯁꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯐꯣꯏꯗꯠꯆꯕꯗ ꯆꯠꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯥꯎ ꯕꯁꯟꯇꯒ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯜꯂꯗꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯒꯦꯗꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯀꯧꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯧꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯅꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯊꯥꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯕꯁꯤ ꯊꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯜꯂ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯅꯤꯅꯦ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯨꯝꯂꯕꯗ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯒꯤꯁꯤꯀꯣ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯌꯦꯟ ꯑꯃꯨꯕꯤꯅ ꯀꯣꯛꯄ ꯃꯔꯨꯝ 3 ꯄꯤꯌꯨ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯅ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯃꯄꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤ 4 ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯄꯅꯤ ꯂꯧꯖꯔꯨꯒꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯜꯂ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯨꯔ ꯊꯤꯡꯂꯒ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯃꯥ ꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯧꯀꯣ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯦꯔꯨꯝꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯈꯨꯔꯥꯁꯦ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯀꯪꯕ ꯈꯔꯒ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯈꯔꯒ ꯎꯁꯥꯟ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯀꯪꯕ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯎꯁꯥꯟ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯔꯨꯝ 3 ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯅꯝꯗꯣ ꯍꯥꯗꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯝꯂꯛꯇꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯒꯠꯇꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯒ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯜꯂ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯁꯠ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯔꯦ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ
ꯁꯝ ꯏ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯁꯔꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯏꯉꯛ-ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯦ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯦꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯒꯠ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯃꯤꯁꯛꯇꯣ ꯈꯪꯏ ꯈꯨꯔꯥꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯎꯖꯁꯅꯨ ꯄꯥꯏꯖꯁꯅꯨꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯩ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯐꯤꯖꯪꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯛꯍꯧꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯜꯂꯅ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯃꯒ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯗ ꯆꯣꯞꯃꯟꯗꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯃꯛꯄ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥꯗꯅꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯧꯀꯣ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯅ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯉꯝꯗ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯈꯨꯔꯥꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯜꯂꯒꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯈꯔ ꯀꯠꯆꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯨꯜꯂꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯊꯧꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯅꯧꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯏꯗ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗ ꯎꯁ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯂꯣꯟꯆꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯐꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯗꯣꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩ ꯈꯣꯏꯔꯨꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃꯒ ꯁꯥꯔꯒ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯍꯣꯏꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯣꯏꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯀꯣꯜ-ꯂꯤꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯏꯁ ꯍꯧꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯁꯠ ꯅꯥꯟꯊꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯝꯅꯔꯥꯏ ꯁꯥꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯈꯔ ꯐꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯪꯊꯤꯜ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯏꯁ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯐꯩ ꯇꯧꯖꯧꯅ ꯅꯪꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯣ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯈꯤꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯈꯪꯇꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯕꯨꯠ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯡꯗꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯄꯥꯏꯕ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯨꯛꯇꯥꯔꯩꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯍꯜꯁꯦ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯏꯃꯥ
Nungaini hairaga masada laiwa ama sholaga nantabiri. Ahing nongyay yaurak Tomsawgi thongdu dong dong lepa leitana mina sapu kanna kautharakpagumna tawrakpaduda uron tumtharuraba Tomsaw amukasu khangprekang sidi mapangal yamna kanna malida aina makhoi ngasai loinadi tanthokhrabani ena khalu khada oina satkrabani aduga imungda amuk sangaktoi tawribasina yamna kalamnibo timu laimu oiramdana ko khallaga asum taringaida thongdu namkhairaga Tomsawgi kaadumna parap sang makhuta singaibak asauba amasu pai buttu maiba Tomsaw buttu ubada miholdu sengakri maiba oisarabasu adubu butti kangkhal manungda sangba ngamoi mana phana kallabasu haidana adum laithoi mana butni khalliduna wa ngangba haurakli hai Tomsaw nang ngasidi aina hatpa tari nang kanana kanbige yengba taredana Nangi na haiduna kanbirabara yengo hairaga kangkhalda sat haidoknaga maiba Tomsawda phamungdagi singtharaga ingaibakduna kanthari Tomsawna butni khallibado yumthangnabagi ibomsa oiramli ibomsa magi nupina tawribado ubadagi sauningbagi mayaina masabu ngauna faina chalange thauranglakliba maiba Tomsawdu oina fudatke khallaga masa oina lakhiban Tomsawdo ayoima Aibu siba tari, aibu mukta kanbiyo ibomsa. Nayama pataba tabak amuk hana tawjararoi. Aibu mukta kanbiyo. Koi raulawi. Ibomsa liya palaitana adum kanthari kanna kan. Nang na tawna nang na pangmani. Si thokani nang khangdro. Nang na kulsida laibasu yaroi. Hayang miyam puraklaga lakani. Aduga kulleka isidagi tanthokani na. Haidana adum tinthari. Taptai pudaramlaga matin thui siselamlaga satkri. Ibomsado maiba Tomsaw ayo na he sellaga makhwang ka to loina magtiklaga taraga lay ima haidana masilduda sukawi mana sanging tawbada soikhibadagi ngaukibi mamado khombirakte ibomsana Tomsaw phutharambagi makholduda kidana tasilaga phamlaga lay mathangi numitta laikai miyamna maiba Tomsaw adubu amuk hanna khullaikai sida laiba yaroi haidana ngangba saiba tawramlaga sakri maiba Tomsaw gyan tarakli ai maiba oiba toksare ngasidagi ai thabak suragi suningdaba maiba migi fatnaba thabak tawraga sel tanba maiba sa noisu aingonda ngasi thokliba si thoktanaba fataba thabak tawge khanganu ko hairaga sansa khongugumna kapli mama ibinu angaubidudi masana kaplibaduda changsilaga khubaga khuraga chongdana noksinbiri Nungaire, kapido nangdi, kapu. Hairaga, masangkado amuk khoidalai, masagi. Tomsaw mamagi mataw uwada, amuk kihena thawai sakri. Ima, aina sangling lubadagi nangsu angawbi oheli. Ima, nasabu ngakpiyo, nasalahan kri. Ima, kapugalay ho. Mama di sorok lom de sienkri, nok tana.